Hello friends, lamsogo haino hai norok jotto nai tongnai tini norok bai kwtal haino hai job notification twi phaiphikha friends, norok video bisi saimani nangmani education qualification salary detail buphuru simi apply khainai bwswk last date jottono o video naimani pore detail babe norok saimanai nai tongna bagwi video no puila simi paithak jora jotto detail saimana bagwi. Hwnkhe friends, chwng chengla simi video ni puila chwng saimanlainai notification boroni simi ongkhor phaikha, notification ongkhor phaimani mokhe Power Grid Corporation of India Limited thai sini official notification ongkhor phaikha, notification ongkhormani date norok nugwi tongo 27 tarik 6 2023 tarik o notification release khlai rwjak. Tai friend, aboni pore chwng nai, aboni pore chwng yang nailainai o jaga o vacancy bwswk phai sokphaikha, vacancy khe total ang nung sai rwmani o jaga o prai 1045 ta total vacancy phai sokphaikha. Tai o jaga o jotto hasteni borok rokno apply khaimanai, all India jotto hasteni borok rokno o jaga o apply khlaimani friend. Tai o jaga o alada alada state ni alada alada babe o jaga o job twlangjaknai, alada alada babe borok twlangjaknai. Hwnkhe friend, chwng o jaga o nailainai friend, oboni pore chwng je abo aste aste bebak naithalai norok o jaga o state ni bumung nugwi tongo Nagaland, abo hai khe o jaga o Mizoram, kwbangma state ni bumung no o jaga o kwbangma jani jani o jaga o vacancy swi rwjak kha friends, chwng chini Tripura ni bagwi chwng o jaga o direct naisinai friend, oro norok nugwi tongo omo khe Tripura ni bagwi o jaga o rijak kha chini o jaga o ST rok ni bagwi belai kheno vacancy kom norok nugwi tongo, oro diploma electric ni bagwi kaisa phai sokphaikha, abo hai kheno o jaga o graduate electrical ni bagwi bo oro kaisa phai sokphaikha, abo hai kheno graduate civil ni bagwi bo oro kaisa phai sokphaikha, abo hai khe tinta chini total vacancy phai sokphaikha ST rok ni. Hwnkhe friend, aboni pore chwng o jaga nugwi tongo, omo hwnkhe kwbangma o jaga o training location ri rwkha friend, o jaga o chini Tripura ni bagwi training wngnai oro norok nugwi tongo, Udaipur, Agartala, Belonia, abo hai khe o jaga o Amarpur, abo hai khe kwbangma thai ni bumung norok nugwi tongo o jaga o, o jaga o norok training khlainai. Hwnkhe friend, aboni pore training mani pore norok no job naharjaknai. Hwnkhe friend, o jaga o bahai khe job naharjaknai abo bo chwng nailainai friend, tei bahai khe apply khainai aborok bo chwng nailainai friend, norok nugwi tongo o jaga eligibility criteria, o jaga norok ni o jaga eligible wngna nangnai je norok o jaga o electrician ni bagwi o jaga o ITI in electrical o norok jodi kebo diploma khaijak tongkhe norok o jaga apply khlai mani, abo hai khe o jaga o kwbangma norok nugwi tongo oro B.Tech obo hai jara graduation khaijak borok bo o jaga apply khlai mani, tei yang norok nugwi tongo last o omo hwnkhe stipend swi rwjak kha friend. Norok o jaga o jotono nugwi tongo, obo kaisa kaisa norok detail naithani. Hwnkhe friend, aboni pore chwng yang teibo nailainai je nangmani obono chwng o video ni bisingtwi nailaisini friends. Tai norok o jaga o job khlaina bagwi experience bo nangnai 1 bosorni, jate norok teibo kaham khe o jaga o sina hwnkha khe norok kaham khe guideline swi rijak o jaga norok porwi naimano friend. Ang nokno short short saijak sino. Hwnkhe friend, aboni pore chwng o jaga bahai khe apply khaina norok nugwi tongo o jaga o borokni official website rijak, o website o thangwi norok apply khlai mannai. Hwnkhe friend, norok obviously apply khlai di, jara mohai diploma graduation khlaijak norok obviously o jaga o apply khlaina rwdi. Tei o jaga o norok nugwi tong phiro mo hwnkha khe important dates, o jaga o norok apply khlaimani date oro rikha friend, mo hwnkha khe 31/7/2023 se chengjakha last date, hwnkhe oro jaga o 31/7/2023 porjonto norokno o jaga last date rikha, hwnkhe jara apply khainai norok obviously o jaga o apply khlaina rwdi. Tai aboni pore o jaga o norok nugwi tongo mo khe apprentice, mo permanent job ya friend, mo norok o jaga o 1 bosorni bagwi job khlai mannai. Aboni bagwi simi se mo jaga phai sok phaiya friend, mo kunu permanent bagwi o jaga phai sok phaiya. Tai o jaga norok apply khlaimani pore nokno bahai khe o jaga select khlaijaknai, select hwnkha khe o jaga friend norokno direct norokno select khlaijaknai o jaga o friend. Norokni mark ni onujai norokno select khainai, kunu o jaga o exam bo rwna nangya, norok interview bo rwna nangya, direct norokni je mark ni onusare norokno o jaga o select khlaijaknai, abo norokni final merit list ongkhanai last o norok joto apply khlaimani pore. Hwnkhe friend, aboni pore chwng yang norokni o jaga o apply khlainani bagwi age rok bwswk nangnai, abo ang nung sai rwmani friend, norok o jaga o apply khainani age nangnai prai 18 theke 24 bosorni bising nangnai, tei o jaga o norok o jaga o 5 year age relaxation bo mannai, jara ST, SC wngwi tongnai rok, obo hai khe o jaga o mannai. Hwnkhe friend, aboni pore chwng yang teibo nainani hwnkhe to teibo kwbangma tongo, norok nai mano friend. Oro norok teibo nugwi tongo general instruction rogo, o jaga norok porwi naidi, tai o jaga o bahai khe apply khainai obo kaisa kaisa step borok o jaga o jotono sejak, hwnkhe norok obono bebakno nai mannai. Hwnkhe friend, tini video aswk sinai, norok nai tongmani paithago belai kheno hambai.